Ei thu um mite na hih leh Pasian in hong puak hi ciang. Halleluiah. Topa tungah zong i lungdam peuhmah hi. Tu laitak lungngai kik le uh cin na nuntakna sung, i nuntakna sungah Pasian khutma bangzah i mu hiam? Jacob in ah ka khut guakin ka ciangkhut tawh hih gun ka kan a ci ahi ve, a ciah kik uh cia. Tu-in a khen nih nong phasak hi Topa aw ci, Topa tung lungdamna ko e. Cihnopna ah Topa'n nidang a kipan hong thupha piakte ento kik in, hong tonpihna a khutmate lungngai kik lehang tam lua mahmah lel e. Om kei a ci thei ding khat zong om khang. Ei tawh kituak lo zah dongin ah Topa'n a thuphate hong simsak, hong sangsak hi lo maw? Amen. Bang hiam ka duh? Bang a ka duh? En nidang a Pu Go Tel Go bekin a gen thei ding sak hi ven. Bang a ka duh? Tuni vekin i ci thei si, i duh pen mah kilei ahi ve. Ahi na. Mawtawte, innte Topa'n hong pia lo maw? Hih ciang hong tonpih Pasian in mailam ah zong hihte mah hong tonpih Topa a khutma mah hong musak lai ding hi ci-in ah upna muanna tawh kalsuan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen khantoh nading a hong tawsawn mahmah kal khat na hi leuleu hi. A gukna i gen nop. David in ah Samuel masa a lian 17 a neu 37na ah, tua mai-in ah neu khat beek kik leng, 17na sungah bangteng kimu hiam cih leh, Philistine-te in ah Israel-te a to ciang a, Israel galkapte lau lua mahmah, a mi khempeuh zong hi kei, Goliath in, Goliath in a to ciang a, hong pai vo. No lak pan a hat penpen khat kei tawh kisu ding. Lawm in sengkhaw den kei. David hong pai khiukheu. Tua pa kua hiam? A do ding hong kipat ciang a, Saul in zong um lua ciang a interview na bang na ci hiam ci a, David in 37 a tun ciang, humpite, vompite khecin pan hong honkhia Pasian in hih mipa khut sung pan kei hong honkhia lo ding hi ci. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Ka haksat laitaka, ka gentheih laitaka, nek ding dawn ding kicing ka neih loh laitaka, ka khitui luan ngaungau laitaka hong honkhia Pasian in mailamah zong hong honkhia lo dinga, tavuan hong la lo ding hi ci-a upna pen a kisam hi ve. Amen. Tua in nunga Topa khutmate tung paninah i upna, i kalsuanna pen lamto ding hi hang. Tua hileh khangto ding hi hang. Amen. Eite pen a khangto dingte hi hang. Tua hileh sagihna bang om hiam cihleh, ei a dinga zang ngiat ding. Thu hong kigente zong bang ci ta hiah, note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zungthuk kha unla, ama deihna bangin nungta in, na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un ci mawk. Halleluiah. Halleluiah. Ama tungah khauh semsem, zungthuk kha semsem ding cihna hi ve. Amen. Hih pen mi piak ding lo, ei le ei a dingah a ki apply ding ahi ve. I zat ding ahi ve. Tua hi ciah thu hong kigente, aw, tuninah Topa nang hong it hi cih, aw, it hi. Tua hi leh tua daninah tua ci ni cih, ei, hih pen bel huah vengpa ding hi. Khat veivei ciang thu kigen khawng ei a dia i lak loh, mi khat a dia i laksakte khat na, ken ka tuak ngei sinsen inah, gospel khawng hong pai ding inah, thu hong gen cianga, nuai peuhmah ka siapa na za le hoih, hoih lo ding hi ve. Cina amah en leng peuh ka siapa uh pen a phone khawng na na en ci ciat in na za lo ci khawng om thei e maw. Tua pen ka tuak ngiat hi na. Tua mah bangah na hih thu kigen pen kei a ding hi kei, vua neng tuang a ding hi lo i ci le lawm in na za lo zaw thei lai. En za hi cia ei a dinga hong kigen hi cia lak thei a zat pah ding pen ahi ve Topa deih. Halleluiah. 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 Mi piapia lo ding. Kuamah pe nawn kei ni na kici dih maw guai. James a lian 1 a neu 22na bang ci ta. James a lian 1 a neu 22na. Nomau kikhem tawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in sem zaw un ci siang. Ei bel zingsang i bukmun khan ding i cih ciangah pen neukhat i Lai Siangtho Tua kipan pen tang 2 ciang sim ding i cih leh bangci thei ta? Ei mah ve ci simzen a zing ciang a tho tawh. Tuni bel maisak zilzial pan ni ci lum kik leuleu. Thu kigen in khi mai hi peuhmah bel. Thu ngetna ka khan loh phamawh in ci. Inn lam ciah, i ciah ciang a bang ci. A zing ciang hong tung. Maisak pan ni ci leuleu. Kihih lo thei. James in a bang ci hiam cih a za bek hi kei un la, na zak bang un gamta un a ci ahi ve. Sem un a ci ahi ve. Halleluiah. Tuni-ah i pawlpi sung pan, hih lai pan a kuakua in Pasian thu hong gen a, a pil pen ahi zongin ah, a siam lo pen ci ni ei. Ahi phial zong naupang khat in ahi zongin ah Pasian min tawh hong ding limliam a thu hong gen leh ei a dia la ding hi ve. Zang ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga en ei tungah application bawl ngiat ding hi ve. Amen. Amen. Tua bang hi leng i khantoh nading, i khantoh nading, i khantoh nading thu hi ci-in ah a kigen nuam hi hang. Amen. Topa hoih ei. I hunte pai zetzet in ah, thu zong, thugen zong nuam zetzet in ah, tuni bel hun man mahmah in ciah thei leng kilawm ei. Ai na, en bel. Bulh, ta bulh, ei a dia kibulh pahpah lo in ah, mi a dia i bulhna in ah, hong vaisahsak thei ahih ciangin, tua kipan pen, nu e, tua in, tuni hong kikhawm lo te zong pia se lo ding e, tua pen. Ai na, nu e, ama ding i ngel i ven ci si se lo ding in ah, eimah in la ciatciat ding, okay, a hi, ciang iat ding hiang ci, thusim kigen ni ei mate. In ah, tua ciangin ah, a sagihna ah, a giatna bang ci ta, tang 7na mah ah bang na ci hiam cih leh, tang 7na. Khatvei simkhawm nuam lai hang. Note tungah, upna i khauh semsem khit ciang bang ci ta, lungdam taka hong omsak hi. I khantoh nang a kalgenna pen lungdam thei lungtang, gratitude i neih ngiat ding thupi e. Amen. Lungdam theihna. Aw Topa, tuni biakinn nong paisak hang manin lungdam ing. Halleluiah. Aw Topa, ka pasal, ka innkuan, aw ka zi, ka tate nong piak manin lungdam ing. Lungdam ing. I ni kei, lungdam ing. Ai na. Nua tuni Topa praise and worship sungah khut hong bengsak theihna. Nangmah biakinn a tung nuam mahmah tampi tak om mah taleh, kei hong tung khaksak. A ut pha lo a nong pai phial zong tung ei cia Pasian deihna om cihna hi ve. Ai na, tua ahih manin tua teng tawh lungdam koh kul ahi ve. Halleluiah. Tuni bang a hong kikhawm thei lo, a diakdiak Pa Pau Liante bang a dam lo, a dam lo. Nana hin a palam zong nasep zong ai tam thei kha, a numan kiangah dente na dong ning in ah, ka cih ciangin ah, ken bel dong pahpah ding e, a dangte zong ka cih ciangah in Topan damna hong piaksak ta hen. Ut mahmah ding uh ahi ve. Biakinn tun ding pen. Ahi zongin ah a hang a tuamtuam tawh hong tung thei lo uh e. Biakinn ah i tun theihna khawng maw, lungdam a kohhuai dan. Amen. Ei khawng i dam mana zato khawng i ngaihsun kha khol kei a hi na. Nungpa Tuang tawh appointment lai pai thei zel in ah hong gen thu pen ka lungsim hong phawk mahmah bang om hiam cih leh, i tun loh ciang mi hizahzah om dingin zong tuat kha ngei, va pai leng mi na hizah mah na om ding, na tamte na ci kei. Zato khawng maw mi phamawh a om hi, appointment. Cina mi tam lua. Biakinn tung nuam mahmah, a tung zo lo mi tam lua. Ahi hang, amaute awi hang i cihna ahi lo hang, Topan ei teng tung zosak ai. Amen. Amen. An ne thei lo mi nak tam lua. Nek ding a om lo hi lo. Dawn ding a om lo hi lo. A dawn thei lo mi nak tam lua. Tua teng lakah ei kihel kha lo hi hang. Amen. I leitung i ngaihsutna mahmah Topa tungah khatvei i lungdam theih nading kong gen hi. A warning kong piak cih zong hi peuhmah lo. Accident veve lakah khut tawng khe kaw tawng mi nak tam lua. Topan bangmah hong cisak lo. Zingsanga nasem kuan inah nitakah a cih a nawn lo mi om hi. Zana ihmu inah zingsanga tho zo nawn lo mi om mawk hi. Topan hong tho zosak lai. Halleluiah. Topan hong paukhia seisak lai. Thuhilhna sungah bang ci hiam cih leh, na khut a kizan a ton kik ma, na ton na khut a kizan kik ma in ci. Khut zan khat sung khawngah zong a kizan lo thei ziauziau ahi ve. Khutte. Ahi hang Topan tuni a thupha tampi tak i innkuan in hong sangsak hi. Lam khat pan ci leng i nat theihna zong a lungdam, a lungdam huai kik bilbel ahi ve. Bang hang hiam cih leh cidam cihna ahi ve. I nat ciang i dam lam kithei ciang. Ahi na, na khempeuh, na khempeuh ah Topa tungah lungdam koh ding hi. Amen. Tua i lungdam kohna, i lungdam theihna lungtang inah i khantoh nading hong tawsawn pen, a hat penpen nambat giatna ahi ve. Upna a khauh semsem thupi mah hi. Ahi hang hih lungdam takinah i om theih kei leh pen ei a dinginah leitung a mawkna a suak ding ahi ve. Leitung pianziate lungngai kik leng a lungnuap huai lua tam nawn lo pi e. Nuih cih takah nuih nang zong a om khol lo i gam bang ci ni. News enten kei sang thei zaw nu cinah. A lungzin huaipi khat a om toto ding dan hong hi ta mai inah. Tua teng ngaihsunsun leng i lungdam theih nading om lo. Ahi hang Topan eite pen neihsa, muhna, mitamna, mitawmna, i nek theihnate sanginah i lungdam nang hong deih khatna mah tua pen koi sung hiam cih leh Philippi sungah a lian 4 neu 4na bang ci, Topa sungah lungdam tawntungin om un. Halleluiah. Halleluiah. Khut bekin i lungdamna Topa pia ngiat ding hiam? Lungdam thei ding. Lungdam hong ci ngiat ni. Topa, tuni ka innkuan un a biakinn tung zo nai kei ung. Ahi zongin ah hong tungsak ding lai lungdam ung. Amen. Amen. Topa, tu laitak ahih leh ka pawlpi bup un ah mi 50 val bek hi pan ung. Ahi hangin ah Topa, nangman hong behlap ding na hih man lungdam ung ci ni. Amen. Topa, tu laitak ka piakkhiat ding om nai kei mah. Ahi zongin Topa, ni khat ni ciang mite adingin thupha hong hisak ding na hih man lungdam ung ci ni. Amen. Tu laitakin ah ka innkuanpihte tawh omkhawm thei nai kei mah. Ahi zong Topa, ni khat ni ciang nangman hong puak teitei ding na hih man lungdam ung ci ni. Topa tungah lungdam ko khol ding hi hang. Thugen siamte, na lungdam kohna a tam leh na lungkhamna hong tawm ding hi ci mawk ahi ve. I lungkham kohna hong tawm ding. Tua ahih manin i vekin a dingto in ah, i pawlpi ahi zong, mimal ahi zongin ah, i khantoh theih nadingin ah, hih a kisam ahi sepkhiatna tawh ahi zongin ah, kizankhiatna, kisuaisanna tawh ahi zongin ah, tua khit ciangin ah sinna tawh ahi zongin, tua ciang kiptaka dinkipna le taun yum uh, kei mawhpuak hi ci ngamna ahi zongin ah, tua khit ciang nidanga Topa hong sepsa a khutmate hangin ah kei pen Topa in hong tonpih teitei ding hi cihna ahi zongin ah, tua khit ciang na khempeuh, aw, kei ding hi ngei, kei zat ding hi ei, kei tawh ding hi ei ci ei tungah hong kigente i kibulh theih nading ahi zong, a tawpna ah, lungdamna tawh, hih teng khempeuh tawh i kalsuan nak leh i pawlpi pen hong khang lo a pelmawi ve. Halleluiah. Tua khit ciang mimal zong i nuntakna sungah a kikhangto lo a piang lo hi ve. Amen. Amen. Ai, hih teng khempeuh i hih kei leuleu leh, a tawpna i gen nop pen bang hiam cih leh, khanna i cih pen mitphial dana hong piang vat thei hi lo a. Tua khit ciangin ah event khat, crusade khat, tentan khat, seminar khat bek tawh a piang pak thei hi lo in ah, hihte pen process tawh pai in ah, ei le ei mah in ah kisan kul hi cih hih tengah kigen khia nuam hi hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Praise and worship team te, ci ni a tumte hong paito un la, la khat sa ni in ah, Topa tungah lungdam ko khawm ni. Topa lungdam ung mah ci ngaungau ni. Amen. Topa nuam ung mah ci ni. Innkuan sung i nuntakna Topa'n tu dong ciang kalsuanpihna in ah lungdam ko ni. Belh le muan ding zong a cih pen na thei uh na. Belh le muan ding. Topa khutmate, Topa hong phawknate, Topa in hong itnate khatvei lungngai kawmin ah hih Late 138, Sia Si Ke Khai a sa khawm in ah, tua ciang i vekin a lungdam khawm in ah. Pen le muan ding zong nei lo lamen pei, ka lawmte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khat tangsawl bang ei, khat tangsawl bang ei, lungleng khuangai in, ka zai thapat puan bang, Topa'n tha hong guan hi, Topa'n tha hong guan hi. I bang lo, i bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Leivui len in mual panin hong dongto, a satna lamah hong khanto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung, sehnel gam sung mah ka khualzinna ah, ui duhdam takin ka thum laitak, cingtui nong dawnsak hi. Sil le ten ding zong, sil le ten ding zong nei lo pen, ka zai thapat puan bang na le, na mai-ah nong lui, na mai-ah nong lui. I bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Leivui len in mual panin hong dongto, a satna lamah hong khanto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong khak se. Kumpite kumpi, topate topa. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih Topa, nangmah hoih lua ci. Ko lel nong phawk manin a lungdam ngei ko. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong khak se. Kumpite kumpi, khatvei Topa phatna nei lai ni. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong khak se. Hi namdang pen sa. Ute naute, Topa nong na mang phawk tektek hi. I khanto ding hong deih Topa hi. I vekin ah Topa ko tat nai kei uh, nangman hong sem in ci-in ah Topa mai-ah i khut siangthote lamto in ah kisurrender hi diak phot ni. Topa mai-ah ama sisan hanga i ngah sianthona i khut siangthote hi. Topa khut mah hong tang zaw leh eite adingin a pai penpen ding a khantohna kici ngah ding hi. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong phawkkhak se hi. Topa hong lamtoh nading, Topa hong khansakna dingte hangin ah lungdam ko khawm in ah i aw ngiat tawh Topa tungah khatvei lungdam kona gen khawm lai ni. Halleluiah, lungdam luang ei Topa, lungdam luang ei Topa. Shala karbi garbi garba kasi di garbi garba kasi gini bi garba kasi. Lungdam ung ei Pa, nangma khut mah muang ung ei Topa. Nangma khut mah tawh Topa nangma hong lamsang aw. Hih ciang hong tonpih Topa nangmah hi ci ei. Hih ciang hong kithuahpih Topa nangmah hi ci ei. Hih ciang amah hong tunpih Topa nangmah hi ci ei. ZCC Dimawi kum 10 val hong tonpih Topa nangmah hi ci ei. Nangmah in ah Topa Pasian aw, a lamdang in ah Topa nangma khut mah musak aw. Topa nangma in ah Topa nangma khut ding ka khutte uh kong lamto ngiat uh hi. Sharabaka shiri katarabaka se. Khalabaka siri katiri karbiko se. Khalabaka siri karbiko se. Jesu min tawh puak ngiat ung ei Topa. Jesu min tawh la ngiat ung ei. Nong hepihnate na lungdam ung Topa Pasian aw. Tuni in ah Topa ka sang uh thute mah bangin ah Topa Pasian aw, ka khanto theih nadingun ah Topa khan Topa, ka hih theihna bang a sem zo ding, a hih thei ding, a pang zo ding na thupha hong pia aw Pa. Tua ciang na Topa, kote i omna, ka ngeina uh hi kei ci ciang lo in ah, a val zaw ah Topa kalsuan khia zo dingin ah, Topa pawlpi mite mimal kim thupha hong pia in. Topa Pasian aw, bek tham lo in ah Topa, nangmah mah hong mitsuan in ah, hong lungkiasak thei, hong dongtangsak thei na khempeuhte Topa sang in ah, nangmah mah Topa hong en dingin ah mimal kim thupha hong pia lai ta in. Topa Pasian aw, lungdam luang ei, lungdam luang ei. Amen, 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 amen. Oh, shiri garbi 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 kase. Kona kana ma kiri bi garba kase, di gatar bi garba kase. Lama kari bi garbi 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 kase. Oh, lo, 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 la, la, la. Lungdam ung ei, Pa aw, nong sepsaknate hang na lungdam. Topa Pasian, lungdam ung ei. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen a pen Topa si. Hih mah lamdang pen sa, kumpite Kumpi. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Topa lungdam ung. Nangmah a lian pen, a hoih pen in ah Topa, a neu pen pen kote hong phawkin, hong khangtosak nuam ka Pasian na tungah lungdam kong ko hi. Topa, nangman pawlpi nong khan nang, mimal nong khan nang, innkuan nong khan theih nadingin ah, Topa Pasian aw, tuni-a ka kigenkhiatte uh ahi Topa sepkhiatna tawh ahi zongin ah, ko mahmah kizankhiat ka comfort zone pan nop ka sakna uh panin ah Topa a kalsuankhia ka buk mun uh khan dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Nangma thu mah sinsin in, na kammal mah Topa a simsim nuntakna a nei pawlpite hong hisak ta in. Topa, nangmah kong etna vuah, nangmah kong mitsuanna vuah hong dongtangsak thei le hong buaisak thei khemna tuamtuamte Jesu min tawh ka nial ngiat uh hi. Topa, ka sepna vuah nangman hong mu gige cih telna tawh Topa, ka gamtatna uh, ka kampauna uh, ka sepkhiatna uh, ka hawhna, ka ciahna vuah Topa, tua lungsim tawh a semkhia zo pawlpi mimal kim hong hisak ta in. Nidanga nong muhsaksa na khutmate a diakin ZCC Dimawi pawlpi kum 10 val nong tonpihsate, Topa Pasian aw, nangman nong muhsak banah mailamah Topa nong tonpih nadingte hangin ah nangma tungah lungdam a ko ngiat, nangma tungah upna nei ngiat pawlpi mimal kim hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, ka lung uh a dam hi. Pa, tuni ciang dong nangman nong tonpihna tawh ka innkuan uh mimal kim, Topa nang kepna hangin a nungta ka hi uh a, a diakdiakin ah singlamteh tungah kote a dingin ah hong sihna hong thuakin, Topa kilawm lopi mah na tapa za in hong koih in ah, Topa ka sih uh ciangin ah zong vantung gam nuam penpen mah na tate hong tungsak ding na hih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih lametna pan hong pialkhiasak thei khempeuh Jesu min tawh ka nial uh hi. Topa nong sih nadingin ah Topa hong kivuakna, hong kisatnate nong thuakna hangin a damna ka ngah uh. Tuni-in pawlpi sungah a na mimal kim tungah hong tungsak ngiat in. Pa Lam phawk ung Topa, Pa Kim phawk ung, Pa Pau Liante innkuan phawk ung, nangman na kepsak in. Mumung zong phawk ung Topa, na ompih in. Topa na itna mah Topa na tate tungah na gen ngaungau inla, Topa Pasian aw, na itna khau tawh na tate hong khihsak in. Na liamma ngah damna amaute tungah tung ngiat ta hen. Tuni-in ah Topa Pasian aw, nong piaksa hun pha hangin ah lungdam ung. Hih lai mun santan a biakbuk hong zuan na tate, na sisan tawh na lei na mi siangthote zong nangman kem inla kithuahpih in tonpih ngiat ta in. Topa hong tung ding hunte ah Topa nasepte nasepna kithuahpih inla maipha hong piaksak inla, i na omte Topa nangman hong kem inla, accident na khempeuh Jesu min tawh ka nial ngiat ta uh hi. Natna khempeuh Jesu min tawh ka nial uh hi. Topa Pasian aw, gualzawhna Jesu min tawh ka la uh hi. Topa phatna Jesu min tawh ka la uh hi. Topa cidamna Jesu min tawh ka la uh hi. Topa khantohna Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Mimal kim tawh nangma hoihna na khut mang musak ta in. Topa Pasian in noteng tungah ama maipha ni bang hong tangsak henla, sepna bawlna mavanna daupaina hong pia in, na maban uh hong honsak ngiat henla, ama hehpihna hangin ngah dia kilawm lo thupha ahi zong, i lamet ngam lo thupha khempeuh zong hong tungsak ta hen. Ama ompihna in ah note hong khalumsak in, dahna ah nuamna amah tawh na omkhop lai hong telsak a, ama sungah gualzawhna le khantohna thupha kicing hong pia ta hen. Eite hong it hangtan a tapa khat bek hong pia i Pa Pasian itna ahi zongin, a nuntakna haza loin a singlamteh tungah sih nading thuak zah dongin a hehpihna hong lak ahi Topa Jesu Khazih hehpihna thupha le ei bek hong nusia loin ah, i nuamna i dahna hong tonpih, hong kithuahpih, lam hong lak, hong kem Kha Siangtho tawh kilawmtatna thupha in, tuni a hong kikhawm a mi siangtho mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen, amen. Mimal kim tungah thupha hong pia ta hen.